Bonswar e byenveni pour swiv nouvel pour sa Lendi le 11 Novanm. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Lasanble Nasyonal i zwenn larestan lemonn pour gard en moman silans an memwar bann dimoun ki'n perdi zot lavi dan Premye Lager Mondyal. E touzour dan Lasanble bomaten, Minis pour Finans i anons plizyer konsiderasyon ki gouvernman in pran apre deba kot bann manm dan Lasanble in donn zot reaksyon lo Bidze 2020. Lasanble i ozordi osi aprouv bidze pour trwa departman. Lazans Swen Lasante i aprezan ofer servis transpor e manze pasyan dyaliz apre ki AMSA i koup lo sa servis swivan problenm finansyel antre zot. En konferans lo leta losean e lefe ki sa i annan lo lasante pe fer pandan 2 zour apartir demen kot lotel Avani Barbarons. E Zimbabwe i sipoze konmans servi nouvo biye 2 ek 5 dolar apartir ozordi. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Ozordi i lazournen Larmistis, i fer 101 an depi lafen Premye Lager Mondyal. Plizyer pei atraver lemonn, an kontan Sesel, in obzerv en moman silans 11 er bomaten pour sa 11yenm zour, 11yenm mwan. Dan Lasanble, bann manm Lasanble ti pran en moman silans an memwar sa zour. Sa tradisyon pour gard en moman silans an memwar bann dimoun ki ti perdi zot lavi dan sa lager, ki Premye Lager Mondyal, ti konmanse en an apre lafen sa lager. Responsab pour Finans, Minis Maurice Loustau-Lalanne, in donn son repons lo lanons Bidze 2020 ki ti fer Zedi pase. Minis Lalanne ti anons bann konsiderasyon ki Minister Finans in pran apre ki'n ekout deliberasyon Lasanble lo Bidze. Sa i lo size tel ki revizyon allowance Lapos e fre GOP. 14 manm in vot an faver e personn pa'n vot kont merit e prensip zeneral Bidze 2020. Dan lanons Bidze 2020, Minis responsab pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne, ti dir ki konman en fason pour anpes dimoun enport keksoz atraver lapos e vann lo Facebook, allowance personnel Lapos ti pou sorti 3000 roupi pour vin 1500 roupi apartir lannen prosenn. Me dan son repons Bidze, Minis in dir ki sa allowance pou reste 3000 roupi. Mon'n ekout byen toulede kote latab e menm bann lopinyon piblik lo mon lanons dan Bidze konsernan allowance personnel pour lapos e kourye. Rezilta sa, e avek konsiltasyon entern, Gouvernman in pran en desizyon pour kit allowance personnel par lapos e kourye a 3000 roupi. Me fre ladwann pou ganny ogmante sorti 50 roupi parey ti anonse dan mon Bidze, pour vin 100 roupi. Sa pou pran lefe le 1er Zanvye 2020. An se ki konsern fre GOP ki pou sorti 1000 roupi par mwan pour travayer etranze ki annan 6 an e plis dan pei, e 5000 roupi par mwan pour travayer etranze ki annan 10 an e plis dan pei, malgre sa fre pa pou sanze, Minis in anons serten konsiderasyon ki pou kapab ganny pran. Sa bann travayer etranze ki travay Sesel pandan 10 an pou annan opsyon pour kit pei pandan en lannen. E si zot retournen, zot pou kapab travay avek menm lakonpannyen e konmans peyman sa GOP lo 500 roupi par mwan. Me si sa travayer etranze i reste apre son 10 an, sa anplwayer pou bezwen pey sa nouvo kategori GOP ki pou 5000 roupi par mwan. Minis Maurice Loustau-Lalanne ti koz lo plizyer lezot size, tel ki sa revizyon taks levy lo transpor, ki pa pou afekte dimoun ki'n fer tranzaksyon lenportasyon transpor avan le 31 Oktob sa lannen, me ki zot transpor pou ariv dan pei apre le 1er Fevriye lannen prosenn. Me sa i selman si zot annan laprev zot tranzaksyon. 14 manm ti vot an faver merit e prensip sa Bidze e personn pa'n vot kont. Touzour dan Lasanble, kot bann manm in aprouv Bidze pour trwa departman dan gouvernman, sa i Bidze pour Biro Prezidan, Departman Legal, ki enkli Biro Attorney Zeneral e Divizyon Rezistra. Lasanble ti osi aprouv Bidze Ladministrasyon Departman Piblik. Lofis Biro Prezidan in propoz en Bidze en pti pe plis ki 74 milyon roupi. Avan aprouv sa Bidze, bann manm lo toulede kote latab ti demann diferan kestyon, tel ki kantite dimoun ki Prezidan i vwayaz avek letan i al lo en misyon aletranze, si sa kantite dimoun i vreman neseser, kantite ki koute pour depans deplasman pour al sa bann misyon aletranze, lenstalasyon pano soler pour State House, parmi lezot. Manm elekte pour distrik Mont Fleuri, Jean-François Ferrari, ti demann en kestyon lo size peyman sekirite ansyen Prezidan James Michel. Vi ki former President pa, i paret mwan pa reste Sesel. So, ki mannyer i marse sa? I ganny en sonm ki li menm li i manage, oubyen eski ler i deplas, ler i aletranze, sa i kout nou plis pour nou asir son sekirite aletranze? Konmsi, ki laranzman zot in annan pour fer sir ki nou reste dan bann alokasyon, menm si former President pa reste Sesel? Prezidan, dapre regilasyon ki'n ganny sorti anba lalwa, i sipoze ganny kat security guard avek en chauffeur driven vehicle, konmsi i annan senk dimoun ek li. Prezan, e li, dapre lalwa, napa nanryen ki dir ki si, par egzanp, i pa dan pei, nou napa okenn dokiman, okenn let ki nou'n ganny dir ki Prezidan Michel i pa pe reste dan pei. Ou war? So, napa nanryen pour nou koupe, pa donn li son sekirite. Nou fer donn sa sekirite e nou peye lafen di mwan pour tou bann. Napa nanryen ki'n fer nou, ki fer arete. Alafen, 14 manm ti vot an faver sa bidze 74 milyon 884 mil roupi. Personn pa ti vot kont. Lot departman ki ti pas devan Lasanble Nasyonal ti Departman Zafer Legal, Biro Attorney Zeneral. La, bann kestyon lo lefikasite travay lofis Attorney Zeneral, serten kontrent lo size servis ki zot delivre, ki parfwa pran letan, ti ganny demande. Kestyon peyman konpansasyon ti osi leve parmi lezot kestyon lo lafason ki Biro Attorney Zeneral i zer son bidze. Manm elekte pour distrik Grand Anse Mahé, Waven William, ti zisteman demann en kestyon lo konpansasyon pour bann zabitan La Misère. Ki letan i pare pour fer sa bann disbursement, eski ou lofis pou'n fini organiz li pour kapab fer sa bann disbursement baze lo konpansasyon La Misère ek bann ki'n ganny afekte? Bann rezidan La Misère ki'n deza ganny konpansasyon, e sa larzan adisyonnel ki pou donn zot, nou deza annan tou zot detay. So long ki Minister Finans or Lasanble i vot pour pey bann dimoun La Misère, sa larzan ki'n ganny met dan bidze pour pey zot, then mon pa krwar sa legzersis i vin difisil. 24 manm ti aprouv bidze Departman Zafer Legal, enkli lofis Attorney Zeneral e Divizyon Rezistrar a en total 140 milyon 318 mil roupi. Dernyen departman ki ti pas devan Lasanble ti Departman Ladministrasyon Piblik. Sa departman in propoz en bidze 22 milyon 347 mil roupi. La, diferan manm ti poz kestyon tel ki lo travay ki sa departman pe fer, demann pour revizyon peyman overtime bann travayer dan gouvernman e scheme of service bann travayer servis piblik, parmi lezot kestyon. Enn bann pwen for sa sesyon demann kestyon ti lo size bann nouvo ansenyan ki'n konmans travay premye trimes lannen pase e ki pa'n benefisye avek en 13 mwan saler. Dezormen larantre i le 1 Zanvye. Alor, otomatikman, zot pou konmans ganny, zot pou al konmans travay letan larantre. Ki larantre i le 13, ki larantre i le 15, ensidswit. Mon krwar ki sa i en size lenzistis. E Vis Prezidan ou bezwen dakor avek mwan. Minister Ledikasyon i fer son fot, i konnen ki pou dir sa bann dimoun pe vin anploye plentan, me selman i pa'n fer zot, pou fer zot kapab kalifye pour zot 13yenm mwan. I bezwen sa i ganny rezourd. Pa kapab i vin ankor demen. E mazin byen, Minister Ledikasyon pou vin devan nou Lasanble li. Son HR. Konmsi kote sa in ganny pase, lekel ki'n donn sa lenformasyon, lekel ki'n issue sa bann let, anba ki direktiv, konpran? Tou sa bann pti kestyon la, i bezwen kler akoz sa bann kalite zafer la, i pa ariv zis Minister Ledikasyon, i ariv avek lezot departman, lezot minister, e ou a krwar i kontinyen, personn pa pe pran en ka avek. Malere dan gouvernman nou pass the buck parey Angle i dir. E parler nou per pran en desizyon, nou per fer sa ki byen, nou per analiz en sitiasyon e rekomann serten opsyon kot nou santi i annan en nesesite kapab asize, diskite, pran en desizyon. I malere sa, apre nou blanm kanmarad. Byensir, mon konsilte mon supervisor, mon sef, Prezidan Larepiblik pour fer sir ki sa ki nou fer i an akor avek Lalwa, i reflekte tou bann fe ki devan nou, e fer sir ki annan lazistis, si annan lenzistis ki'n ganny kree. Alafen sa sesyon, 22 manm ti vot an faver bidze 22 347 000 roupi pour Departman Ladministrasyon Piblik e personn pa'n vot kont. Lazans Swen Lasante pe aprezan ofer servis transpor ek manze pasyan dyaliz, en servis ki AMSA Renal Care ti pe ofer oparavan. Me akoz i annan en problenm finansyel ant le de parti, AMSA in koup sa bann servis ki pa ti dan kontra. Lazans Swen Lasante in reasir bann pasyan ki zot pe zer sitiasyon e servis i garanti. Sa lazans ti dir sa apremidi. Nou pou retourn lo sa size en pti pe pli tar dan bilten. En ansyen zofisye lapolis in rakont Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon ki mannyer i ti ganny dir aret demann kestyon lo disparisyon Hassan Ali. Madanm Mivone Barallon ti devan komisyon bomaten pandan dernyen semenn sesyon pour sa mwan. Pli boner, Ziz Bernardin Renaud ti dir avek komisyon ki moman pa ankor apropriye pour li vin fer bann komanter lo bann ka konman en eksper lo drwa imen. Madanm Mivone Barallon ti dir komisyon ki i ti pe travay sa zour letan Hassan Ali ti disparet. Me avan son disparisyon, plizyer fwa in vin fer konplent kont Gard Santral. Avan Msye Hassan Ali disparet, i ti vin plizyer fwa kort gard. Mwan menm mon'n ekri dan occurrence book ki i dir ki Albert René in threaten pour touy li. Letan lapolis ti ganny rapor son disparisyon, zot ti blok semen e fer lafouy dan bann transpor san okenn rezilta. Son menm swar, en koleg ti dir li pa pou vwar Hassan ankor. E son lannmen, i ti montre liv lokirans son siperyer e osi Komisyoner Lapolis. Mon dir li ki sa dimoun in dir mwan yer swar, mon dir eski i vre sa? Apre mon dir Msye Pillay, mon dir get sa bann kantite rapor avan Hassan disparet ki annan dan liv. E mon dir i vre sa ki mon'n tande yer swar. I dir ek mwan ferm mon labous, pa bezwen koz sa ankor ditou avek personn. Mon ferm mon labous ziska ozordi. Pli tar i ti ganny pouse dan lapolis e forse al an egzil Kanada, me i soulaze ki in kapab vin koze devan sa komisyon. Mon santi mwan en pe pli leze, mon kontan mon ganny en sans pour vin ouver mon leker e pour mon dir tou sa ki'n pase. E sa i en legzanp pour bann zenn ki pe leve ozordi, ki i annan menm bann zenn ki pa'n konn zanmen ki'n arive dan sa pei, mon kontan mon vin dir zot ozordi ki zot pa ava fer menm mistake ki zot sa bann lezot in fer. Pli boner, Ziz Bernardin Renaud ti dir avek komisyon ki moman pa ankor arive pour li vin ed zot par donn son lopinyon. I ti ganny apele pour donn en lopinyon dan ka Msye Holden Pierre, me i dir i prefere koz lo bann ka an zeneral konman en eksper lo drwa imen. Pour li, komisyon pe antann plis lo zis en kote. Pe zot tann zis en pti pe lo en kote, lo complainant, complainant, complainant. Prezan mon pe demann mwan si ou pa ankor tann lot kote, akoz i annan en prensip ki ou bezwen tann lot kote avan ou konklir en case. Prezan mon pe demann si pa ti a pli bon, ler ou fini tann en kote, ou tann lot kote, la apre sa, sa pwen la ki ti a bon, bann levidans, bann eksper i donn lopinyon lo bann lenformasyon ki'n anmase, enn. Apre dezyenm, mon ti pe esey klarifye avek zot, eski i normal pour tou sa bann dimoun sort dan biro gouvernman, si zot vini, akoz mwan konman en ziz, toultan nou demann zot en sertifika, en papye, pour dir ki sa levidans ki mon pe donnen i vre e en levidans ofisyel e i bind gouvernman. Be tou bann ki'n vini, mon pa'n tann zot dir sa. Prezan mon pe demann zot si sa i pou oke, pa pou vin en problenm demen, kot gouvernman i dir non, nou apel msye entel, msye entel, dan kapasite prive, Me ou pa'n enform nou nanryen. E apremidi, Minis pour Zafer Lafanmir, Mitcy Larue, ti dir ki konman en manm Lasanble Nasyonal an 1999, i ti ed en Msye Antoine Ali pour ganny en travay dan Minister Lanvironnman, apre ki ti'n perdi son travay dan Minister Lasante. I azoute ki sa msye i annan en problenm latitid. Aprezan nou'n pare avek sa size konsernan Lazans Swen Lasante ki aprezan pe ofer servis transpor ek manze bann pasyan dyaliz, en servis ki AMSA Renal Care ti pe ofer. Me akoz i annan en problenm finansyel ant sa de parti, AMSA in koup sa bann servis ki pa ti dan kontra. Lazans Swen Lasante in reasir son bann pasyan ki zot pe zer sitiasyon e servis i garanti. Sete an Avril 2015 ki AMSA Renal Care ti konmans ofer pasyan Lazans Swen Lasante servis dyaliz. An se moman, i annan 171 pasyan Mahé ki fer dyaliz kot AMSA, swivan en rapor oditer rekomande par Komite Kont Finans Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, an 2018. Rapor ti montre ki lazans pa'n anmas 40.9 milyon roupi avek AMSA. Depi Avril 2015 ziska 31 Desanm 2018, AMSA i dwa Lazans Swen Lasante 40.9 milyon roupi. Lazans Swen Lasante i lwe lekipman, donn latizann e lezot materyo AMSA pour fer dyaliz. E an retour, lazans i sipoze ganny peye pour sa bann keksoz. E se sa larzan ki zot pe rode. Dan en konferans avek lapres, Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, ti dir ki zot pe fer negosyasyon avek AMSA depi Out ziska semenn pase pour sey ganny sa larzan. Me sitiasyon pankor kapab rezoud. An retour, Minister Finans in otoriz sa lazans pour pa pey bann nouvo invoice ki vini sorti kot AMSA. Akoz sa i en keksoz serye, i anba Public Financial Regulations, e nou'n ganny otorize par Minister Finans pour pa pey bann invoice ki vini sorti AMSA. Alor nou pankor pey invoice AMSA depi Out sa lannen. So, Out, Septanm, Oktob, i fer apepre avek sa ki nou pou pey, ki nou sipoze pey zot pour sa premye de semenn, i pou apepre 20 milyon roupi. So nou pankor peye. Nou pankor peye akoz AMSA i dwa 40 milyon roupi Healthcare Agency, e zot osi, i osi difisil pour kapab convince zot pour kapab vin ek en plan ki mannyer zot pou kapab pey sa larzan. An konsekans, AMSA in koup serten servis ki ti pe donnen an plis, me ki pa ti dan kontra inisyel parey transpor ek manze, e Lazans Servis Swen Lasante in bezwen fer leneseser pour fourni pasyan avek sa servis. Apartir ozordi, se lakonpannyen DNG Island Shuttle ki pe ofer servis transpor avek lazans e manze pe fourni par Sky Chef. Bomaten ti annan en delay dan premye sesyon dyaliz. E sa delay ti baze lo transpor. So, ki nou'n vwar, akoz i en bann nouvo transpor e i en nouvo servis ki nou'n pran oubyen nou'n outsource avek en nouvo supplier, sa lakonpannyen zot pa abitye fer sa. So alor, zot in realize ki'n arive e zot pou amelyor sa. E demen onwards, i pou pli byen. I annan de keksoz ki ti'n arive. Enn, zot ti le fer fason ki zot anvoy en bis anmas tou pasyan, apre vin avek kot lopital Sesel, enn dan nor, enn dan sid. E zot vwar ki sa i pa neseserman adres sa problenm, akoz i annan pasyan ki bor bis pa kapab arive. So, sa en keksoz ki nou pou tackle. Apre, i annan pasyan ki pa kapab mont dan bis. Alor, nou'n idantifye sa e nou pou adrese. AMSA i annan en kontra 10 an avek Lazans Swen Lasante, e an Mars lannen prosenn zot pou ganny 5 an depi ki zot dan sa kontra. Me eski sa lazans pou kontinyen avek zot oubyen arete? Sa negosyasyon osi, nou pe negosye dan en fason ki bor i pou vin pli kler letan nou pou konmans vwar sa lagreman li menm. Sa negosyasyon pour si AMSA pou pey, pour AMSA pey sa 40 milyon. So, i osi, i pou ed nou pour gete ki mannyer nou pou kapab renegosye sa lagreman. Ou'n demande si i pou terminen oubyen pa pou terminen. Mon krwar la pour le moman, i ankor en pe tro premature pour nou kapab deside si pou terminen, si pa pou terminen. I pou baze lo en kantite fakter. Lazans Swen Lasante pe asir pasyan ki tou keksoz i anba kontrol e ki zot pou kontinyen ganny zot servis parey avan. Selman, nou le fer sorti ki servis nou commit, Healthcare Agency, menm avek sipor gouvernman, nou commit, nou pledge ki servis, kalite servis pa pou ganny afekte. E nou le menm rod en fason ki bon nou kapab improve sa servis e kontinyen improve satisfaksyon nou bann pasyan. Lo Praslin, servis pa'n ganny afekte, problenm ti zis lo Mahé. Nou reste dan domenn lasante, kot en konferans lo leta losean e lefe ki sa i annan lo lasante pe fer pandan 2 zour, pe al fer apartir demen, kot lotel Avani Barbaron. Eksper sorti dan diferan lorganizasyon nasyonal e enternasyonal pou diskit lo ki lefe aktivite natirel e osi imen pe annan lo lasante losean e osi lasante imen. Sa i sirtou lo pwason e lezot prodwi lanmer ki form par en gran parti dan ladyet popilasyon Seselwa. Dokter Conrad Shamlai i chairman lo komite lorganizasyon sa konferans. Si nou losean i dan move kondisyon, savedir pwason ki nou manze pou dan mwens bon, oubyen pou annan serten sanzman, par egzanp, dan letan, dan klima, ki pou afekte lasante imen. So nou pe get kote nou losean i ete ozordi, an term biodiversite, an term son lasante, an term bann pwason, bann lezot prodwi ki nou ganny ek lanmer, osi avek bann aktivite dimoun, par egzanp, polisyon ki nou kree, bann zefor ki nou fer pour anpes tousala, e evantyelman ki lefe tousala i annan lo lasante dimoun. E alors, nou konman en pei ki depann bokou lo losean, i enportan pour anmenn syantis ansanm, bann dimoun ki fer polisi, bann dimoun ki fer bann regleman, pour nou kapab ekout sa ki lasyans pe dir nou. General Trade Union of Seychelles in dir ki zot kont bann kou ki asosye avek travayer etranze. Chairman GETS, Msye Ralph Ernesta, in fer sa bann komanter apre ki Minister Lanplwa in fer sorti serten kondisyon atase avek fer vini travayer etranze isi. GETS in osi konsernen avek lefe ki zot pa ganny en sibvansyon pour ed pti biznes e en landrwa pour etabli zot biznes. Dapre General Trade Union of Seychelles, an se moman i pe kout en anplwayer en kantite larzan pour fer vini en travayer etranze. Chairman sa linyon, Ralph Ernesta, i dir sa bann depans i tro bokou, i pa zis e pe touy bann pti biznes. Zot pe get, zot pe depans plis ki 20 000 roupi en moun etranze. La ou get mon koz. Bezwen trouve bomaten, menm travay dan son transpor, retournen parey lo immigration policy, ou bezwen lakaz, ou bezwen donn li, ler i malad, medikal, bezwen pey son delo, son elektrik. Ladan menm sa boug, i gaspiy elektrik, gaspiy delo li. Osi overhead, apre, ou pe get bann konpetisyon, sa reveni, en pti biznesmenn pa kapab tenir. Bon, apre, en lot kestyon ankor, repatriye etranze. Si etranze i arive, pe dir lo immigration policy, si etranze i arive, i mor, dizon, sa anplwayer, kot i annan pour bezwen pey tiket sa boug pour ale? Son gouvernman i bezwen responsab pey tiket sa boug pour repatriye son lekor. GETS i osi konsernen ki pandan 2 an zot legzistans, zot touzour pa pe ganny sipor finansyel avek gouvernman konman en sibvansyon pour promouvwar komers e lenvestisman dan pei. Sa lasosyasyon i annan 150 manm, me selman akoz bann pti biznes pe lite pour sirviv, pa zot tou ki kapab pey zot kotizasyon tou le mwan. Tou pei, ler ou en trade union, ou bezwen en sibvansyon pour kapab kree en sekretarya. SEP i ganny sibvansyon, i ganny sibvansyon. Me nou, konman en trade union, nou tripartite, akoz nou pa ganny sibvansyon? Sa en bann pwen ki gouvernman, akoz pa pe donn nou, akoz pa pe siport nou? Selman ou le nou biznes marse, ou le pti biznes. Atraver sibvansyon, la nou la, nou anploy bann dimoun dan sekretarya, nou defann zot drwa, nou partisip plis dan social dialogue, pa akoz workers union i ganny sibvansyon ki nou, nou pa pe gannyen konman anplwayer. I annan keksoz ki mal. En lot bout ankor lo konsernan later. Pa annan nanryen ki ed bann biznesmenn pour donn zot landrwa, pour ganny bout later pour fonksyonn, menm kontrakter. Prezidan in donn en anons pour annan bout kontrakter, later pour donn tou bann kontrakter. Ziska prezan pa ankor okenn later. Prezidan Danny Faure in akeyir bann nouvo propriyeter Cable and Wireless Seychelles Investment Limited, State House, bomaten. Sa lakonpannyen i aprezan antyerman pour Seselwa. Son bann propriyeter i konpri JFA Group, Jamshed Pardiwala, Ravji Ravgwani, Andy Bainbridge e lakonpannyen ACM ki ofer servis profesyonnel e ki baze Victoria. Sef Egzekitif Cable and Wireless Seychelles Limited, Charles Hammond, ti osi la pandan sa rankont. Prezidan Faure in felisit sa bann antreprener Seselwa pour sa desizyon brav e kouraze ki zot in pran pour pei. I dir ki zot aksyon i montre konfyans ki zot annan dan lekonomi Sesel. Sa lakonpannyen in ganny aste pour 130 milyon dolar. I ti oparavan pe fonksyonn anba lakonpannyen Liberty Latin America. Lapolis in raporte ki rezilta letopsi fer lo lekor Steven Potter, sa zonm 47 an ki ti ganny ranmase mor lo semen Montagne Posée Vandredi swar, in montre ki se domaz entern dan son leren, lans e bavant ki'n okazyonn son lanmor. Sa an rezilta transpor ki ti mont lo li pros avek en kontour. Lapolis in dir dan en kominike ki son lanket in klerman etabli ki sa pickup ki'n mont lo li ti pe al dan direksyon Anse Boileau e non pa pe desann sorti anler Montagne Posée. Lapolis in osi dir ki drayver sa pickup ti azen letan sa lensidan ti arive. Sa drayver pickup ti pe ganny detenir par lapolis e aprezan in ganny large. Lapolis i dir ki toudmenm i pe kontinyen son lanket dan sa ka. PUC in reazir apre ki'n annan bann portre delo dan Danm Roson e komanter ki pe dir ki sa delo i sal ki'n poste lo rezo sosyal. PUC in dir dan en kominike ki sa kouler delo e son kalite i normal, parey i ekspekte pandan letan gro lapli. Prezidan Danny Faure pa pou dan pei demen le 12 Novanm, i pe al asiste some Nairobi ki konmanse demen menm e ale ziska le 14 Novanm. Sa some pe komemor 25enm laniverser Konferans Enternasyonal lo Popilasyon ek Devlopman. Se gouvernman Kenya, Denmark ek Fon Nasyon Zini pour Popilasyon ki pe organiz sa some. Sa rankont o nivo i pou mobiliz volonte politik e langazman finansyel irzan ki neseser pour enplimant plan daksyon Konferans Enternasyonal lo Popilasyon ek Devlopman. Sa plan daksyon i plas drwa imen o sant progranm devlopman global olye bann sif konsernan popilasyon. Prezidan Faure pou retourn dan pei apredmen le 13 Novanm. Pli boner nou ti vwar ki mannyer bann manm Lasanble ti'n zwenn larestan lemonn pour mark lazournen lamnistis ozordi, e aprezan nou pe al konn plis lo en ero lager mondyal, pa Premye Lager Mondyal, me Dezyenm, sa i lo defen Jean Sauvage, atraver son fiy e son bofis ki ti'n vin isi resaman pour retourn li lo son later, parey zot dir. Msye Sauvage, ki ti en pilot renonmen dan Royal Air Force, i ganny regarde konman veteran lager Seselwa ki'n ganny pli byen dekore. I ti mor anviron 5 mwan pase a laz 100 an. Joseph Henri Jean Sauvage ti ne le 9 Fevriye 1909 isi Sesel. Son paran ti Armand e Germaine Sauvage. I ti katriyenm dan en fanmir 10 zanfan. Dan sa portre lafanmir, sa garson dan semiz blan ki pe debout par deryer son papa. Sa portre ti tire an 1934, kan i ti annan 15 an. Me dapre son fanmir, ler i ti ariv Langleter, i ti sanz son non pour vin John Joseph Henry. John ti fet son 100yenm laniverser an Fevriye sa lannen e i ti mor an Avril, 2 mwan apre. Depi lafen mwan pase, de son fiy, Suzanne ki reste Langleter e Helen Lostrali, in rankontre isi an vakans e osi an memwar zot papa. I fer dezyenm fwa ki zot vin Sesel, premye fwa ti 42 an pase. Isi zot annan lafanmir Sauvage e Hart parmi lezot, enkli fame Kaptenn Sauvage ki ti kaptenn por isi, ki ti son neve. Helen e Suzanne i dir ki zanmen zot in vin isi an fanmir avek zot papa, menm si li in vizit Sesel plizyer fwa ler in kapab. An tou, i annan kat zot, enkli de garson, ki zanmen in vin Sesel. He really wanted to come back and finish his days in the Seychelles, but unfortunately he became quite frail, even in his 90s. And so when he passed away in April, we thought it might be a nice thing to do to bring him back, to bring his ashes back, to repatriate him here in the Seychelles. And we're just so happy we've done it for him. And we just wish that he might know somewhere that we've done that for him. We brought him back home. We did this with our family that are here, who are here in the Seychelles. It was wonderful. And we even managed to get our 95-year-old aunt onto the boat, which was amazing because she was there to say goodbye to her brother. And it was the most wonderful, fitting tribute to our father. O Komiser Sesel Langleter, Msye Derek Ali, parmi bann Seselwa ki ti asiste son laniverser 100 an e pli tar son lanterman. John ti kit Sesel an 1939 a laz 19 an pour al Langleter, apre ki ti'n ganny sponsor. I ganny dekrir konman en zenn ki ti motive e anbisye, e la i ti al zwenn Royal Air Force konman en pilot bonbardye dan lager, kontrerman avek lavolonte son papa ki ti anvi vin en noter. I ti etabli li an Hertfordshire, Langleter. In fer 63 misyon lager lo Lerop e i ti progrese pour vin enn bann Pathfinders, bann avyon ki ti tras semen pour bann bonbardye prensipal. In reisi travers lager sen e sof. Dan sa portre isi, i akonpannyen par plizyer lezot Seselwa dan en pti parti avek Gouverner Marston Logan. Apre lager, in al travay konman pilot pour plizyer lakonpannyen militer e pli tar sivil, kot son fanmir i dir in fer bann gran lakonplisman. I ti pran son retret dan lavyasyon a laz 65 an. Son fanmir i dir ki ti retisan pour koz lo son leksperyans lager. In ganny plizyer rekonesans avek Pale Buckingham ki'n donn li plizyer dekorasyon eroik, me i pa ti paret vreman antouzyas avek sa. I ti ganny dekore avek Lerwa George VI, papa Larenn Elizabeth II, e pli tar avek Larenn li menm. Suzanne i dir ki sete li e son frer zimo Peter, ki sa letan ti dan zot 20 an, ki ti akonpanny li. I annan bann magazin konman Silhouette Magazine Air Seychelles ki'n pibliy lartik lo li. Loter sa lartik, William McAteer, in osi ekrir en liv, Echoes of Eden, lo bann veteran lager Sesel, dan en lot son liv ki'n fer kado sa de madanm an memwar zot papa. John i ganny dekrir konman en sant latraksyon dan tou rankont lafanmir. Bann pli gran memwar son lanfans ki son zanfan i dir in partaz avek zot, i son bann lavantir lapes avek son bann frer. And I think we shared an interest in fishing and how he grew up. That's true. And I like to think, when I think of him, you know, proud of what he's done. Son fanmir osi dir ki ti kontan politik Britanik avek gran lentere dan lavenir Brexit. What's gonna happen with this government? And he just wanted to know. And he, "Hello, how are you today? What do you think's happening with Brexit?" That was his big be all and end all, wasn't it, in the last year or whenever Brexit came about in the last year or two. Zot dir ki son lasante in deteryore dan sa dernyen 10 an, menm si i ti ankor vwar byen kler, i kapab lir. Son madanm Rosemary, li, in fek mor de trwa mwan pase. E Suzanne, ki ti en sekreter, i dir i regrete ki pa'n ed son papa ki annan gran konnesans pour ekrir en liv ki ti enn son rev. Tou resaman, bann Baha'i in selebre 200 an laniverser nesans Lebab. Sa selebrasyon ti fer par bann Baha'i preski partou atraver pei. Dan sa reportaz ki swiv, nou vwar en pti pe selebrasyon atraver en konser ki ti fer kot Sant Baha'i, Baie Ste Anne Praslin. Le 20 Oktob 2019 ti lafet bisantener nesans Lebab. Lebab, sa profet ki ti fond Babizm, ti ne le 20 Oktob 1819 an Iran, e i enn bann personnaz kle dan lafwa Baha'i. Bann krwayan lo Praslin ti zwenn ansanm avek bann sorti Mahé pour selebre sa zour. Tou ti konmans avek bann parol sakre e bann shan enterprete par Lakoral Nasyonal Baha'i Mahé e Lakoral Baha'i Baie Ste Anne Praslin, e osi bann sanson sante par diferan endividi ki ti'n vini sa zour. Sa konser i parmi enn bann aktivite ki nou organize pour selebre bisantener nesans Lebab. E i en aktivite ki pe konklir en pti pe sa selebrasyon o nivo Praslin. Bann Baha'i ki ti'n rasanble ti ganny sans aprofondi zot konesans lo profet Lebab. Leli Antar ti koz en pe lo bann kalite morso ki lakoral ti'n vin enterprete. Nou annan nou Kwayr Nasyonal ki sorti Mahé, apre i annan group lokal ki form parti bann Zanmi Praslin, e bann diferan morso, i annan bann lapriyer ki nou'n met an shantan, e osi nou annan bann lezot sanson, me selman tousala i bann ki annan bann parol sakre ladan, bann parol divin ki sorti kot Bondye. E osi nou annan bann morso ki nenport ki denominasyon i kapab, i apartyen a zot. E osi annan bann lezot sanson ki pa parol sakre, ki nou pe sante pour egey bann dimoun. Konmsi sa se en pti pe kilminasyon artistik dan lafwa Baha'i, artistik lo kote mizikal. E selebrasyon 200 an laniverser Le Bab pour bann Baha'i in anmenn nou ver lafen bilten. Nou ava revwar bann gran tit avan kite. Lasanble Nasyonal i zwenn larestan lemonn pour gard en moman silans an memwar bann dimoun ki'n perdi zot lavi pandan Premye Lager Mondyal. E touzour dan Lasanble, Minis pour Finans i anons plizyer konsiderasyon ki gouvernman in pran apre deba bann manm dan Lasanble ki'n donn zot reaksyon lo Bidze 2020. Lasanble osi ozordi aprouv bidze pour trwa departman gouvernman. Lazans Swen Lasante i aprezan ofer servis transpor ek manze pasyan dyaliz apre ki AMSA i koup lo sa servis swivan problenm finansyel antre zot. En konferans lo leta losean e lefe ki sa i annan lo lasante pe fer pandan 2 zour apartir demen kot lotel Avani Barbaron. E Zimbabwe i sipoze konmans servi nouvo biye 2 ek 5 dolar apartir ozordi. Ebyen vwala, se la kot sa bilten i terminen pour ozordi. Bonswar e mersi pour swiv.